Ah, ah, oh. Ah là là, terrible, j'ai des problèmes avec cette téléportation. Bonjour, amis de l'espace, confinés. C'est moi, Monsieur Smoke. Aujourd'hui, pour cette 5e semaine, nous allons repousser les frontières de l'impossible avec un premier bruitage, pour ce cours de bruitage, un premier bruitage culte, Dark Vador. Pas évident à faire. Luke, j'habite au Luke. Alors, ce bruitage se scinde en deux parties. La première, composée de... Alors c'est comme si vous aviez froid l'hiver, vous soufflez sur vos doigts. Et ensuite c'est une voix gutturale au fond du larynx. Alors vous pouvez changer de prénom. Odette, ça va être ta fête. Voilà, vous le tenez. Dans le même style, le tire-bouchon laser. Avec un petit rouge de Pluton. Et le bouchon se désintègre automatiquement. C'est bio. Alors, comment faire le tire-bouchon laser? Alors, on varie devant la bouche. Voilà. Attention, maintenant, le décollage de l'aigle noir dans Cosmos 99. Un matin, peut-être une nuit, près d'un lac, je m'étais endormi. Voilà, donc c'est le décollage d'un vaisseau normal avec un petit peu du barbaresque dedans. Maintenant, le jeu vidéo Space Invader. Alors, le tir au laser. Laser, c'est toujours un peu le même truc. Les petits invaders qui descendent. Et la soucoupe volante en haut. Comme une sirène, je vous ai déjà montré. Et pour finir, un bruitage très difficile à faire, le trou noir au fin fond de la galaxie. On se rapproche un peu de la caméra. Alors, la longueur du son dépend de la profondeur du trou. Pas confondre avec le trou jaune, qui est plutôt... ou le trou vert, qui est plutôt... Quant au trou blanc, n'en parlons pas. Le trou noir. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite plein de courage. On continue à être créatif et plein de fougue. À 20 h, on sort pour applaudir le personnel soignant. Quant à moi, je vais retourner dans mon espace confiné. Attention, si ma téléporteuse veut bien marcher. Téléportation! Ça a marché.